Kenangji ta do, kenangne ta do. Ako jongsi UCC along puri re te arlosomar ke kaita pinsomar tolot lo Karbi atum ke. Hala pupe kachetha ta longle pu ke. Ake apo dular hedi. Kaiteng pu lake. Kaiteng pu. Biya daru na. Lasi itum mang sungpi, lasi laso pachunji aphan mang ke di. Chitoi dun nangpo dak kethe keding atum he. Rong pen, MLA atum chingsai. Si lo itum Karbi atum puri dunde te. La UCC along ke di. Piso he. Inutvet di dak ke-en lo. Ake itum puri le te piso banghini bangthom Karbi di vanlepo. Thangthe ke itum ke. Ake ko pulo. Oh. Lasi ke akeme ma kehingno ma korle. Akeme. Akeme. Seta mo pen vo phubong dan de. Chuju. Chujun chuku lo ke lake. Lata hala Honghari tolong ke. Chainong nangthar re pute kroi kroi dia pulo ta. Sitame. Laso mo pen ateng nangli kethan hedi. Lata akeme. Pen la chujun chuku along ta la ngingjir lo susu di lake bang methang adhorom tangte pu. Bang kachiklem ma. Oh. Lasi ladak. Atum ta laso rule bang ke bang chiklem pu. Lasi main ke ladak bang. Klem, lahai klem longle pute. Hingno dak pu. Sika ke hingno le. La aphrang hako konatsi damthu re pu UCC kali le pute. Aphrang ateng chirui thurong pu paphi. Paphi. Ini ke lake la UCC ke pahumanji aphan mate. Barabor. Barabor lo. Barabor. Ima bangso ke Brahmin tu ingtui rong. Hala Das ma lang ro. La UCC te Brahmin pen hala Das ta di. Che-en longlo lapen latum ke chelang rop longle le. Lake, lake vet. Tame itum ke India te India lo, homan lo. Homan. Biya ta homan. Homan. Lapu ajat le he. Un an bang ke bang pachimla keme aphan do. Amat itum bang ke, ajahak atum bang ke ining dok, ajahak atum ining dok de. Oke. Alam do. Pahini do kok le. Anke non bang ke pi pi si pudunji ma. Nanglitum. Kita pudam me. Nangli ta pudam me. Pine lai ko. Telang de, telang pasang, telang, telang. Nang sar se ta te, ini rong sar. La UCC le chunlo pute hedi. Arlosomar pen pinsomar ta homan pute mo Karbi atum bang ta lasonsi klem nangpo de. Ahok alam. Mane pinsomar aphan bang ta pinsomar hedi. Arlosomar aphan ta ponvek nang pute. Arlosomar ke bangkep pute he. Pinsomar ta bangkep homan ni ta. Lapen hajira bang ta homan pinangji ta UCC along ke. Pinsomar le hedi. 500 pute arloso ta 500. 500. Arlosomar thekthe ajakong ave pu ma ke longle lo ta pahomanji ta. Athe pilo arlosomar si pinsomar hajira ateng pi pulote arlosomar ta ajakong do no ave no sitame isi homan lo bo. Ta Karbi ne kroikre mate arlosomar ke hajira na pinang ne 150 na mi. Lake. Lasi te pinsomar atum pi ma pipe arlosomar aphan nai pahoma. Kamun i pupo hedi. Latum ma pi-o i de, pi ma. Aron ke isivet nangpo. Isivet nangpo. Keklem ke. Keklem ke isivet. Isivet lake. Ta chupati nong arlosomar kepon ma, pu ni det atum bang ke. Lake puthai velu. Ke nong ke, lasonsi klem ni nang pahoman ni pu. Ya he. Ite la Humpurti bang ke, koson ite, chidon sar ma ite la. Je ba apu thilot to, ba apu he. Thithe ko si la osomar arloso aphan bang ta pahoman nangpo ta longle ketha, ke Karbi atum koson ite lake. Lapu pulo. Lason nangpo. Ining hang pute UCC netum ke nangji pu nangpo. Ako na netum ke arlosomar bang ke Humpurti thakthe pute UCC na lage. Ako non la Himanta ke ri pu he mate. Ako ponpe ta. Pute arlosomar thak plot pu. Thak plot pu. Arlosomar te, arlosomar bang chupatin de pulo mo. Ate. Kalang do. Athe pilo arlosomar aphan, ansi Humpurti ichet vet sitame kepinangji aron do pulote pivek nangpo. Pivek nangpo. Kali la UCC chepapal le pi nangpo dak. Laso alam do. Te laso te nangtum la MLA atum kachingvai arlo papaningji atum ingtung ma. Mo nangtum hatam dia te pulen te. Hala, akaprek Karbi atum. Ha Diphu. Ha kopune West Karbi Anglong nang. Nangtum UCC chekroidundet pute pulo. La chu UCC along chekroidundet pulote. Hala MLA atum sitame aphrang choche chichik kedasi. Nangtum chekroidunlo. Hitu kotha ase. Ako la UCC Karbi atum chekroidundet pute hedi. Arlosomar ma hom purti pahoman nangpo ta. Ko hem ta homan nangpo. Homan nangpo. Hem rit. Purti. Pinso le lakh isi hom purti do pute di, arlosomar ta lakh isi le. La-an do. Ako mane atum ta pinang. Pinangpo lake. Mane non Karbi atum ke la puja kali mati. Dak pen kali. Dak hem pen, jo jo mane list ki cha ha. Ba hem le tanglo pute hala aphan ke apharman le. Avelo hala ke apharman. Apharman le. Ta, non abang ke laso ateng pute apharman do nangkokpo. Apharman do. La isi si nang ke dak masa apharman do etpo. Dak nahok le le ta. Lasi. Dak ke pini hajira sive no. Ma. Sa video ke Assam UCC pachunpo pulo ingkoi ra throk lasi Karbi Anglong arat aphan ta dak nelitum Duarbagori pen abang ke lasonsi kacherai nangnaklo, koson ma mane akimi an ke UCC 50% ke dengdun nang pusi pacherailo bo. Tapi akehingno an abang ke en nangne, mai ke bare en detji ma. Var pheda. Athak ke en ma. Athak ke en nangpo. To, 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 nangli gaonbura ahin. Gaonbura ahin si pupo. Lasi la adha abang ke en nangpo, la kehingno an abang ke en nangpo. Adha abang ke. Mane UCC Karbi Anglong ta adha en nangpo. Oh, en nangpo. Ke koson son lo nangli ma ke la. Adha la, hala, hala pijat. Gaonbura ahin pen ke bang ningje along adha ke enpo, adha ke en-e pu. Sitame ke-enji angdeng ta chini nangla. Hala biasan he. 18 bosor arloso pulote lake pinan domelo. 10-15 bosor arloso pulote lake pinan donu. Tapi hala arlosomar pen pinsomar, pinan, pahuman. Jadi ya, bang. Pahuman nangkokpo. 21, 18. Lasi bang pulo pu. Hindi alun ta dodei ko, saidu. Ta. Tu 16, tu 17. A-film ta dolo mati. Thik lason thaksi 16, 17, 18. An ke pinan domelo. Netum rong lo gaonbura ta ningjelo, nong Chinthong sar aphan ningjela. Chiti hai nelo. Wala, laso arpu abang ke isi mathadam ke ning dokpiklo, isi ke mathadam abang ke asap ning hanghe chot ta do asi. Nilin pen ta mo pen kipu ateng lo je, arpu abang ke vanlap ting ai ta nangne, akimi an abang ke van nang, akehingno abang ke bikangkok si akimiji pusi nilin pen ta chiparai dunlo. Lapen hala hai ta mesenlo, piso some ke-en arta apor anta la mesenlo, lake ahoklo, sorlo atum ta arta ave pen pinan kedo ke, mane abidi avedetji pen sopinso atum ta arta kave pen piso ke-en ke, lata abidi avedetji, sopinso ta abidi dochit, sorlo ta abidi dochit, la-an apor le pute lake. Mo pen la phangcho sang keningje ason thaklo. Lasi hala pen pubom 16, 17 pu ason thaklo. Hala film along mata kopi film along yo alun ta do. Tu 16 baras ki, main 17 baras ki pu he lason thak. Lason thaksi mesenlo labang ke. Laso kethak abang mesenlo he, ning sampiklo te. Ram bolo Ram. Bang kaya bang kechedon ta do Karbi Anglong ta dei. Lasi laso video ke mo na next video UCC bang aputhak bang ke part 2 pen vanthupo lake. Mo sarpimar aphan pai arju lang dei. Channel